Wëllkommen bei eiser éischter Folleg WASD MMO. Do schwätze mir iwwer MMOen, am grousse Ganzen eigentlech MMORPGen, sou wéi World of Warcraft. Haut hu mer Star Wars The Old Republic matbruecht. Do gesi mer och schonn, wéi ech an de Mich Roboteren bekämpfen. Du hues och Ech hat mat et, mir zesummen. jo, schonn eng Zäitchen hier. Säit Free to Play ass, hunn ech et net gespillt. Mee ech weess och guer net, wat elo den Ënnerscheed ass tëschent Abonnement a Free to Play. Ech mengen, du du hues elo erëm ugefaangen, erziel eis mol e bëssen do dervun. Also den Déngen ass deen, dass säit dem 15 November, no ech mengen 11 Méint bezuelen fir Star Wars, hunn se et op Free to Play ëmgestallt, ganz einfach well net genuch Leit bei Star Wars bliwwe sinn an déi meescht ebe riwwer bei World of Warcraft erëm eriwwer gaange sinn. An ech hu mer geduecht, gutt, gees de op de Site an lueds dat Ganzt nach eng Kéier erof, do gesäit een och elo mat der Adress Star Wars The Old Republic, dir kënnt iech eroflueden an dann en Account maachen an einfach lassleeën a spillen. Et sinn natierlech Restriktiounen do. Du kanns net méi esou spillen, wéi mir et elo zum Beispill gemaach hunn. Ech hat elo e Schmuggel ugefaangen, fir dir an de Leit och dobausse e bëssi ze weisen. Zum Beispill d'Inventar, dat ass e bëssi ofgespeckt. Mat Münze kann een sech dat dann erëm erweideren. Et huet een nach ëmmer d'Inventar fir d'Missiounssaachen an dann eben déi Währungssaachen, wou een déi Coins kann dranner maachen, mee och eben déi nei Kartellmünzen. Do klicken ech elo eng Kéier dorobber, fir eben e bëssi och ze erklären. An uewen drobber ginn, dann geet eng nei Fënster op. Kartellmünzen, domadder kann ee sech Saache kafen, fir de Charakter méi schéin ze maachen. Also am grousse Ganze sinn et méi visuell Saachen. Zum Beispill deng Gefärer fir ze fléien kanns de kafen. Du kanns méi flott Rüstunge kafen, déi zwar keng besser Stats hunn, mee et ass eigentlech méi d'Optik, déi et dee Moment mécht. Do zum Beispill kanns de och en XP-Schub kafen, fir eben e bëssi méi schnell ze levelen. Dat ass och dat eenzegt, wat s de dee Moment eigentlech u Virdeel kanns esou kafen. Du kanns keng Rüstung kafe mat bessere Also Stats. dat ass een normalen, also een deen dat net keeft, also een deen dat keeft, net dass deen iwwerpowered ass géintiwwer vun engem Genau, aneren. voilà, ne. Okay, Also dass dat wann s de eben wëlls ausbalancéiert ass. gäre méi hunn, dann bezills de einfach en Abonnement an da kriss de och als Alen zum Beispill, esou wéi ech oder du, déi schonn en Abonnement hate, kréie mer 250 Kartellmünze pro Mount. En neie kritt awer 500 Kartellmünze pro Mount. Do gesäit ee wann een do drobber kritt, géing een an e Browser kommen an da kann een sech déi Kartellmünze kafen, fir eben déi versch zum Beispill den Inventar méi grouss ze maachen. Do dat doen ass de Charakterdisplay, ne, hunn e schéine Schmuggler, en Han Solo hunn ech mer gemaach, do kommen déi verschidde Rüstungssaachen dran an dann nach ëmmer wat och nach ëmmer do ass, gutt oder béis. Du kanns an de Questen heiansdo wielen eben wat dass de wëlls Eng gutt gär maachen. Entscheedung hëls, ob s de een elo solls ëmbréngen, net ëmbréngen. Voilà. Dat ass nach mat dran, ne? Dat ass nach ëmmer dran. Déi Zeechen, déi do elo gewise gi si mat deene Feiler, dat ass einfach net méi fir ze weisen, dass een dofir en Abonnement brauch. Do ass elo eng Plaz, do kann een herno mat der Schnellrees erëm eng Kéier zeréckkommen. Dat muss een all Kéiers op all Plaz fräischalten, soss kann een net dohinner. Dat do ass d'Postamt. Ech mengen, dat kennt och jiddereen, dee bëssi MMOe spillt. Ech mengen, dat kënnt dir jo och nach bekannt vir. Do muss ech der näischt. Jo, do hat mer eis Noriichte geschéckt. Voilà. Mir lafe lo raus. Do gesäit een, do ass eng Quest unzehuelen. Dat kenns du jo och nach. Da kënnt, jo, den Dialoger sinn ëmmer ganz flott. Genau, all Quest am Star Wars, an dat ass nach ëmmer esou, ass komplett duerchgeschwat. Et muss een eigentlech näischt liesen, ausser et ass eng extraterrestresch Liewensform, déi einfach net eis Sprooch schwätzt. Da muss een natierlech e bëssi matliesen, fir ze verstoen, ëm wat dass et an der Story geet. Mee soss sinn d'Cinematics eigentlech ganz gutt, och an den an den Instanzen oder an den héichlevelege Beräicher ass alles duerchgeschwat, an zwar komplett duerchgeschwat. Dat huet mer och ëmmer gutt gefall, dat do, dat kënnt engem vir wéi e Film, also et ass net, dass een, et ass ni esou e Cut do, wou een dann eng Quest liest oder esou, et ass, dat geet alles esou schéi flësseg, als géing e wierklech e Film spillen. Et ass ee komplett an der an der Atmosphär, an der Welt eben dee Moment. Jo, dat ass wierklech flott. Et fillt een sech méi derzougehéireg, et ass ee wierklech do dranner an een deen deen wierklech e bësse méi Star Wars Fan ass, esou wéi mir zwee elo, deen dee wäert och direkt doranner klammen an sech wesentlech méi Et ass doheem een wierklech fillen. en Deel vun der Welt, wat wierklech flott ass. An all Charakter huet wierklech eng Perséinlechkeet, also och déi NPCen, si sinn heiansdo méi méi frëndlech, manner frëndlech, granzeg, net granzeg. Verschiddener probéieren sech och unzemaachen an e bësse méi mat dir op eng aner Basis ze kommen, mee dat ass eben dat dat Flott drun, ne, d'Atmosphär. Hei huet ee lo d'Logbuch eben fir seng Questen, dat ass och eppes wat eigentlech jiddereen e bëssi am MMO kennt. De Codex ass flott, do kann een nämlech kucke goen, wann s du zum Beispill elo e speziellt Béischt ëmbruecht hues, da kriss de e Codex-Antrag an do kanns du noliese goen, wat dat Béischt eigentlech do an der Geschicht verluer. Ah, ok. Och Gebaier an esou sinn do mat dran. Et ass wierklech e gudden Deel vun der Story kanns de iwwert d'Codexen noliese goen dee Moment. An dann hues de natierlech nach eng Kéier Sou ee méi fir Lexikon. driwwer nozedenken. Et ass e Lexikon, genau. Du hues dat richtegt Wuert Fonnt. op de Punkt bruecht. Oh! Du bass awer Rassist, hein? Jo, oder ech, jo, deen ass e bësse rosa. Jo, bon, da kann een net alles, kann een net alles. Mee du hues awer och déi grouss Laserschwerter, weess ech nach, vun dir doheem. Voilà, elo lafe mer do e bëssi ronderëm a kucken. D'Grafik ass wierklech schéin, also fir, fir en MMO. Et muss een och soen, 21 Giga luet een, luet am Endeffekt erof. D'Spill huet 21 Giga. Dat heescht, wann ech erëm ufänken, hunn ech eppes ze dinn. Déi éischt puer Stonne wäers de mat eroflueden verbréngen. Bon, ech hu mech elo mol einfach mol bei e Roboter bruecht. Dat huet näischt mat enger Quest ze dinn, fir eng Kéier e bëssi ze weisen, wéi eeben beim Schmuggler déi klassenspezifesch Saachen ebe sinn. Zum Beispill eben, dass een do mol schéisst, do huet e keen Liichtschwäert, do schéisst een eben. De Schmuggler huet näischt mat Liichtschwäerter ze dinn, deen huet Laserschwäerter. D'Loot-System ass och bekannt, ech mengen dat kenns du jo och, Guild Wars, WoW, ëmmer ëmmer e bëssi déi selwecht Approche. Dann huet een eng Map, dat kennt een och, do kanns du kucken, zum Beispill do ass elo en Deel vun der Quest, deen s de solls maachen. Oder wou en Händler ass oder wat och ëmmer. Genau, voilà. Bon, do du verschidde Punkten weess de dann eben wou s de solls hin. Ech verlafe mech awer ëmmer. Ech verlafe mech och gären. Also heiansdo lafen ech an eng Richtung an da maan ech d'Map op, da mierken ech dass ech eigentlech soll no Süde lafen an ech lafen iergendwou am. Mir haten eis och schonn wou mer zesumme gespillt haten, deen ee war do, deen anere war do, wou mer. Fir eis dann ze fannen. Dat ass heiansdo heiansdo wierklech relativ witzeg. Dat ass heiansdo méi einfach de Bus ze huelen an der Stad wéi wéi dat do. Jo, also et winnt ee sech relativ schnell drunner. Wat wat och flott an dem Spill ass, ass wann een zu zwee spillt an et kënnt een an eng Quest, dann kann ee mat deem aneren, also zum Beispill wann ech mam Feli zesumme spillen, interagéiere mir zesummen an deem Gespréich. Deen deen déi héchste Punktezuel huet, dee féiert dann och dat Gespréich un an dee kritt Gruppepunkten. Ganz ganz flott, ganz flott gemaach. Wann een déi nämmlecht Entscheedung hëlt oder wann déi Log, wa mer den Dialog richteg féieren, wat wat ass fir esou eppes? Jo, dat ass eigentlech deen, deen am meeschten dee Moment seet, dee kritt eben verschidde Punkten. Ech fannen dat hunn se flott gemaach, du hues wierklech als eng Grupp, du spills dat Spill gären zu zwee, einfach well s de och zu zwee eppes wierklech kanns man an du du lies net ëmmer nëmmen deng Quest fir dech, mee du interagéiers esouguer während de Questen eigentlech mat dengem Gruppekolleg oder mat dengem mat dengem Instanzkolleg oder esou. Elo man ech eben do déi verschidde Missiounen, kucken ech e bëssi ze weisen wéi een wat een ebe muss man, ganz normal wéi an all MMO. Wat elo, fir zréckzekommen op de Free-to-Play an déi verschidde Limitatiounen, et kann een zum Beispill zwar alleguerten d'Klasse wielen, mee du kanns awer dee Moment net déi verschidde Rassen alleguerten huelen. Déi muss de dee Moment och eben duerch Abonnement zréckhuelen, wat wat och eigentlech relativ blöd ass. Dat ass, du levels och méi lues, du hues net esou vill Crew-Matglieder, du hues just ee bei Free-to-Play, wann s de en Account has, hues de der zwee, soss hues de der jo dräi. Dat ass. Bëssi blöd, well déi jo och fir dech deng Beruffer eigentlech am Endeffekt herno maachen. Also d'Beruffssystem ass ganz flott bei Star Wars, mee du hues esou kleng Gehilfen, déi kanns du duerch d'Géigend schécken a mat deene mëss du jo dann. Begleeder, do hat ech och. Dat has de, dat kenns de jo nach. Roboter an ech hat nach esou een ellenen, ech weess net méi wéi en heescht. Jo voilà, genau deen hat ech och. Dat war deelweis, also dat ass flott, well et ginn ganz Questreie wou een Déi hunn awer och verschidde Fäegkeeten, deen een, deen ee kann gutt heelen, deen anere ka besser schéissen. Genau, ne, an du muss och och equipéieren, ne, also du muss Saache fannen oder kafe goe fir eben däin An da muss een och iwwerleeën, ween een mat op d'Missioun hëlt. Hëlt een elo den Heeler mat, deen ass heiansdo an enger Missioun komplett nëtzlos, an dann huet ee geduecht, ech hätt awer e bëssen éischter den den Nokämpfer mathuelen et cetera. Well den Déngen ass natierlech dee, wann een an eng Instanz geet, dann ass och ëmmer nëmmen e Crewmatglied dobäi. Also wann een net zu 5 ass, mee et ass et zu 4, dann kann een zum Beispill ee vun deene kann säi Crewmatglied mathuelen. An dat ass net ganz equivalent zu engem vollwäertege Matspiller, mee et bréngt awer natierlech zumindest awer e bëssi eppes, well dass si hëllefen. Also wéi s de elo soos, deen ee ka e bësse méi tanken, deen anere kann e bësse méi healen, deen aneren huet e bësse méi Damage. An esou huet een alt eppes ëmmer mat derbäi. Hei looten ech elo eppes Grénges. Dat kann een dann och undinn, dat ass och kee Problem. Beim Free-to-Play huet een herno beim Endlevel-Beräich leider de Problem, dass ee violett Saachen net ëmmer kann equipéieren. Dat heescht, och do ass et erëm eng Kéier natierlech besser, et hëlt een en Abonnement, wann ee souwisou esou laang wëll derbäi bleiwen. Ech mengen, dat dinn engem och déi 13 Euro. Free-to-Play ass gutt fir eranzeschnupperen a mol gelegenheeg ze spillen. Wann een awer da wëll intensiv géing spillen. Da géing ech och éischter op d'Abonnement dann awer tippen. Voilà. Vun deem wat s du mer elo esou soos, géing ech dat awer am beschte fannen. Soss huet een eben déi verschidde Restriktiounen, zum Beispill kann een déi Flashpoints, also déi Instanzen, och nëmme e puer Mol pro Woch maachen. Oder du muss der e Wochepass kafen. Du hues, du hues ebe ganz vill Saachen, déi s de, déi s de eben esou net hues. Och zum Beispill PvP, ech mengen du bass jo en. Ech war méi de PvP-Spiller. An deen huet mer net esou richteg gutt gefall, deen Huttenball do. Ech hu geduecht, hey, wat huet dat mat Star Wars ze dinn héier? Ech wëll gar Sith kämpfen, ech wëll net gär mat hinnen iergend en American Football spillen do, oder wat war dat? Ech geduecht, dat heescht déi Basis bekämpfen an verteidegen an hei an do. Dat war awer guer net esou. An do, dat war och e bëssen dat, wat mech duerno zum Nachhinein zum Ophale bruecht huet, well de PvP einfach net ausgereift fir mech war. Also et war och méi, si hu jo och elo d'Serveren alleguerten zesummegeluecht, ebe fir datt méi Server, also méi Server, Quatsch, méi Spiller op de verschiddene Server sollen drop sinn. Mir ass opgefall, wéi ech elo gespillt hunn, op jidde Fall am Free-to-Play, datt erëm méi Leit do sinn. D'Caroline hat och geschriwwen, bei Star Wars sollen zwou Milliounen nei Accounten opgemaach gi sinn. An dann dierf een och net vergiessen, den Huttenkartell kënnt elo den siwenten Abrëll eraus, dann klëmmt nach eng Kéier de Level Cap Op 55. Ech fannen dat gutt, dass se net esou maachen wéi bei verschidden anere Spillen, do musse mer 5 Levelen derbäi man an net direkt 10. Also du kënns erëm eng Kéier gutt no, och wann s de elo nei ufänks. Star Wars ass e bësse méi knackeg, ech mengen mir hunn, ech sinn op Level 28, du op Level 30. Ech op 30 esou, jo. Jo, an dunn. Da fänkt och un wierklech un den Ufank, déi éischt Levele ginn relativ einfach, mee ab 30 fänkt de Schwieregkeetsgrad och u wierklech knackeg ze ginn, well och Am beschten ëmmer an enger Grupp ass, well alleng fänkt et un dann awer e bësse schwiereg ze ginn. Feli, du hues jo och gären déi Weltraummissioune gespillt. Jo, déi hunn ech wierklech gäre gespillt, well du kanns jo vu Planéit zu Planéit fléien an dann ginn et jo och déi Missiounen, wou s du da muss eng Raumbasis ugräifen oder aner Raumschëffer verteidegen, eng Eskorte sou ze maachen. Déi war wierklech ganz interessant, dat huet mer wierklech ganz gutt gefall, hunn ech ganz vill gespillt. An och mäi Raumschëff kann een och upgraden mat neie Waffen an hei an do. Dat kafen dee Moment. Mee wat een och dozou muss soen, Dir musst natierlech ëmmer kucken, dass der an enger gewëssener Zäit dat Ganzt duerchkritt. Ech mengen, de gréissten Deel, Dir hutt der 5 Minutten zur Verfügung, fir eben déi Quest dee Moment fäerdeg ze maachen, déi der an Ärem eegene Space Shuttle dee Moment kritt. An deene verschiddenen Zonen Op deene verschiddene Planéite sinn dann och ëmmer eng Kéier aner Statiounen, wou der eben kënnt dann déi Weltraummissioune maachen. Mee am grousse Ganzen och déi Planéite sinn eigentlech Basis vum Spill. Déi verschidde Levelzonen sinn op verschiddene Planéiten, wéi zum Beispill Tatooine, wat een natierlech aus de Star Wars Filmer kennt. Do war ech an d'Kantina iessen. Do waars du an d'Kantina. D'Kantina ass gutt. Also ech muss soen, de Cordon Bleu dobannen ass ganz grousse Kino. Wouriwwer dass mir nach net geschwat hunn, dat sinn d'Klassen. Also pro Säit hutt der 4 Klassen, zum Beispill hate mir elo de Schmuggler, als Han Solo Fan spillen ech gären e Schmuggler, mam Mish spillen ech momentan en Jedi Botschafter. Op Sith Säit hutt der ongeféier déi selwecht equivalent Klassen, et sinn ëmmer 4 Stéck, dir hutt nach eng Kéier zwou Spezialisatiounen, beim Free to Play sidd der doranner nach eng Kéier limitéiert, mee soss et mécht och op Free to Play ganz vill Spaass, mir hunn eis elo 3 Owenter domat amuséiert, also et ass op jidde Fall derwäert fir erofzelueden an ze probéieren. Domadder wiere mir och elo um Enn vun eiser éischter WASD MMO. Wann dir wëllt gären dass mir solle weider Star Wars untesten oder dir wëllt gär mat eis Star Wars untesten op dem selwechte Server a mir huelen dat dee Moment op, da schreift dat ganz gutt an d'Kommentarer. Soss kucke mir d'nächst Kéier fir entweder selwer en MMO ze wielen oder dir schreift eis an d'Kommentarer wat fir een MMO dass dir gären géingt gesinn oder e bëssi erkläert kréien. Genau. Ech denken dat war et fir haut. Mir freeën eis drop fir déi nächst Woch erëm eng Kéier eng WASD MMO ze dréinen an dann bis demnächst.